Oke mas bro, strike mas bro. Mas bro, terakhir mas bro. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya di channel Angler Benuanta Fishing. Oke mas bro, malam hari ini saya mancing ikan patin lagi mas bro di sungai. Lokasinya di Sungai Sulim Batu mas bro. Oke, mas bro, malam hari ini saya ditemani dua anggota mancing ya mas bro. Mas bro Hengki dan Mas bro Wandi. Gelap kelihatan. Nama channelnya Real Kampung. Ini Angler Muara. Oke mas bro, mantap. Jangan lupa di subscribe ya mas bro ya. Mas bro, kita langsung lanjut mancing ya mas bro sampai ada sambarannya. Besar patukannya mas bro. Ditarik kita nih langsung. Nyangkut lagi di atas pohon tuh. Oke mas bro, kita lanjut lagi mas bro. Tadi ada kendala mas bro. Strike mas bro. Astaga mas bro, mas bro. Apa ini? Astaga, apa ini? Oi. Mas bro. Mas bro. Kusut kayaknya mas bro. Jauh. Tidak apa-apa mas bro. 41. Mas bro. Kita lanjut ya. Mas bro, strike mas bro. Mas bro. Terakhir mas bro. Oh.
bro. Lumayan ini mas bro. Apun mas bro. Alhamdulillah. Gila nih mas bro. Alhamdulillah mancing malam ini. Mantap jos. Ya. Sudah saya pasang umpan ini mas bro. Langsung lempar saya mas bro. Bismillah. Umpan tengah saya. Tak seru. Yang lebih besar nih mas bro. Mas bro, belum ada pasukan nih mas bro. Sambil mancing nonton Indonesia mas bro. Mantap mas bro, semoga Indonesia juara. Skor masih 2-2 nih mas bro. Semoga bisa mencetak lagi Indonesia. Mantap. Saya pindah tempat nih mas bro. Tempat tadi sudah nggak ada patukannya mas bro, jadi saya pindah di atas sini mas bro. Ada tintanya di sini mas bro. Oke, sampai dapat. Naik ikannya mas bro. Strike mas bro. Mantap mas bro, alhamdulillah. Naik mas bro, lumayan mas bro. Mas bro, naik lagi 1 ekor. Mantap. Dari Emperor Amis malam ini. Oke, kita lanjut ini mas bro ya. Mas bro, kita lanjut mas bro. Sudah saya pasang umpan. Semoga dapat lagi mas bro ya. Umpan
Mas Bro, sampai sini saja malam ini Mas Bro ya, karena cuacanya kurang mendukung Mas Bro, jadi terpaksa saya dan teman-teman putuskan untuk pulang saja Mas Bro. Saya basah nanti kalau diteruskan Mas Bro ya. Sampai sini saja ya Mas Bro ya video saya. Jangan lupa di like, share, and subscribe Mas Bro. Semoga terhibur. Jadi kalau ada waktu lagi saya akan mancing patin lagi Mas Bro malam. Oke, kebetulan ini air bagus juga Mas Bro, jadi saya mancing patin. Kalau pas saya tidak bagus ya mungkin saya casting aja, konten casting aja Mas Bro. Soalnya air sungai tempat saya ini Mas Bro jarang bagus ini. Karena airnya bagus, saya manfaatkan lah buat mancing. Oke, mantap ya Mas Bro ya. Kesini saja video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu joran.